ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи апрельла 22, хамис бархӀи саби. Дарган мезла передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. ИшбархӀи Дагъиста Халкьла Собраниела 56-эсил сессия бетурхули саби. Ил сессияличир хӀердарили дирар гъалцад масъала. Илди сари: цаибил, даршудешла судьяби къуллукъуначи кабалтнила хӀякьлизибси. КӀиэсил, чула хъалибарглизи бегӀти агарли калунси дурхӀя сасибти пачалихъли дедлугути арцла кьадар кабилзахънила хӀякьлизибси Дагъистан Республикала законна проект. ХӀябэсил, валлихъуни дурцнила ва адилкьнила шайчибси Дагъистан Республикала пачалихълашалси политикаличила ибси законна проект. Авэсил, Дагъистан Республикала дуки-гьунила ванзурбала кьадриличила бикӀуси Дагъиста законнизи дарсдешуни кадурхахънила хӀякьлизибси законна проект. Шуэсил, Дагъистан Республикала 2014, 2015 ва 2016 ибти дусмала бюджетунази дарсдешуни кадурхахънила хӀякьлизибси законна проект. Урегесил, Дагъистан Республикала цацадехӀти законтази дарсдешуни кадурхахъниличила бикӀуси законна проект. ВерхӀэсил, Дагъистан Республикализир муниципальный выборти дурадуркӀнила хӀякьлизирти цацадехӀти законтази дарсдешуни кадурхахъниличила бикӀуси Дагъистан Республикала законна проект. ГехӀэсил, Дагъистан Республикализир инновационный хӀянчи дурадуркӀниличила ва экономика гьалабяхӀ биркахънилизиб инновационный бузери гӀилмулашал гӀеббурцниличила бикӀуси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проект. УрчӀемэсил, Дагъистан Республикала ВЕКӀ сунела къуллукъличивад арякьунхӀели ва ил илала хъалибарг пачалихъли гӀеббурцнила хӀякьлизибси законна 9-ибил статьяла кӀиэсил бутӀа цӀакь агарсилизи халбарни бикӀуси законна проект. 10-эсил, Дагъистан Республикала пачалихъла къуллукъуначила бикӀуси законна 9-ибил статьялизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси законна проект. 11-эсил, Дагъистан Республикала пачалихълашалси жагьилтала политикала хӀякьлизибси законнизи дарсдешлуми кадирхахъни ибси законна проект. 12-эсил, Дагъистан Республикализирти дугӀла мицӀираг хӀердирути мер-муса мяхӀкамдирнила хӀякьлизибси законнизи дарсдешлуми кадурхахъни ибси законна проект. 13-эсил, Дагъистан Республикала халкь тӀабигӀят мяхӀкамбирнилашалти багьудлумачил гӀеббурцнила хӀякьлизибси законна 6-ибил статьялизи дарсдешлуми кадирхахъни бикӀуси законна проект. 14-эсил, Россияла Федерацияла Федеральное Собраниела Пачалихъла Думализи Россияла Федерацияла адамтас референдумлизир бутӀакьяндеш дирахъес ихтияр бедлугнила ва илдала бекӀлидиубтигъунти избирательный ихтиюртачила бикӀуси федеральный законна 62-эсил статьялизи дарсдешлуми кадурхахънила хӀякьлизибси сипта гьалабирхьниличила. 15-эсил, Дагъиста Халкьла Собраниела регламентлизир дарсдешлуми акӀахъниличила. 16-эсил, Дагъиста Халкьла Собраниелизибти пачалихъла къуллукъуни дузахъутази, илкьяйдали Дагъистан Республикализибти пачалихъла къуллукъуни дузахъути адамтазира, Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела аппаратлизибти пачалихъла къуллукъуни дузахъутазира, чули илди къуллукъуни дузахъниличил бархбасахъи касибти савгъатуначила балахънила, илдала кьимат кабилзахънила, хӀукуматлис дедлугнила ва илди исни дирцнила тяхӀяр-кьяйдаличила. 17-эсил масъала. Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела миллатуни-ургарти бархбаслумала, жамигӀятла ва динанала хӀяракатунала масъултазиб бузуси комитетла председательла заместитель виркьниличила. 18-эсил. Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела законодательствола, законти дузахънила ва пачалихълашалси строительствола масъултазиб бузуси комитетла председательла заместитель виркьниличила. 19-эсил. Дагъиста Халкьла Собраниела депутат Исламовла къуллукъуни заманалис гьалар тӀашиъниличила. 20-эсил. Дагъиста Халкьла Собраниела депутат ГӀямаровла къуллукъуни заманалис гьалар тӀашиъниличила. Дагъиста Халкьла Собраниела 36-эсил сессияла бузери савли жягӀял 10 сягӀятличи бехӀбирхьуси ва ца бархӀилизиб ахирличи биркахъуси саби. Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли бекӀдешдирнила удиб лебил Россияла культурала инвестициябала форумла ахирласи пленарное заседание бетерхур. Ишаб бурес гӀягӀнибиркур, культурала дусла дазурбазиб дурабуркӀуси ил форумличир Россияла регионтазир культурала ва экономикала кьялубира мер-мусаличир культурала ва бекӀахъудила даража гьалабяхӀ биркахънила масъултира пикридарибтири. Ахирласи заседание ибхьули, республикала бекӀли сунела халаси кьадри лебси илгъуна форумлизир бутӀакьяндеш дарибтас халаси баркалла багьахъур. Дигеси анцӀбукь саби, форумлизир регионтала министртани, специалистунани ва Москвала пачалихъла культурала ва искусствола университетла вакилтани Россияла Федерацияла культурала политикалашалти масъулти мераначир гьунчидиркахъниличила пикруми дурни. Ишар гъай мер-мусала культурала политика ва илкьяйдали Дагъистайзирти тяхӀяр-кьяйдала программа къелгӀеббикниличила сари. Москвала пачалихъла культурала ва искусствола университетлизив координационный центр яра культурала учреждениебала руководительтала бузерила кьукья акӀахъаллири, ункъли бири или гьанбиркули саби. Нушачир гьанна экономика капитализмала, капитализмала культура биалли, социализмала тяхӀярличир сари ва илди цаличи ца къаршити детауртигъунти сари. Экономика бекӀахъудила шайчиб, культура биалли, нушала бузери барх балгахъунсили диэс гӀягӀнити сари. ГӀябдулатиповли халаси баркалла багьахъур культурала деятельтас, чулира форумла замана пагьмурти чедаахъибти. ГӀур секциябала бузерила итогуначи лехӀбизуртири. Илала дурабад, культурала ва искусствола кьяли гьаб-гӀергъидешличил харжаначил гӀеббурцес, культурала ва искусствола шайчир грантуни кадизахъес маслигӀятбарибсири. Апрельла 23-личив республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов лебил Россияла культурала инвестициябала форумла бутӀакьянчи, Ливанна Республикала культурала министр Габила Юнничил, илкьяйдали Иракьла Республикализивад форумлизир бутӀакьяндеш дарес бакӀибси делегацияличилра гьуниваиб. Ливанна Республикала культурала министрличил гьуниваибхӀели, ГӀябдулатиповли ил республикализибси политикала ва экономикала шайчибси агиличила хьарбаили, Ливаннизир Россияличил бархбас бузахънила гӀяхӀти гӀядатуни лерти сари или буриб. Нушаб гӀягӀнили саби кӀелра республикала ургаб динна масъултала опыт варсур пайдалабирес, ил балбуц ункъли чебиулра, викӀи ГӀябдулатипов. Сунела яргалис Ливанна Республикала культурала министрли сай Дагъистайзи вакӀахъес живарнилис баркалла багьахъур ва форумла бузерилизир ахъси кьимат бедиб. Нушала улкни-ургар цаличи ца мешути дахъал баркьудлуми лерти сари. Илдачирли нуша цаладирхъулра. Ил багьандан гӀягӀнили саби нушала бархси бузери даимбарес, викӀи Габила Юн. Иракьла Республикала делегацияличилси гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли, Россияла дурала къуллукъунала министерствола МяхӀячкъалализивси вакил Багьаудин ГӀялиевли. Иракь, ил жявхӀелила культура, сунезиб Дагъистайчил гьалмагъдеш лерти адамти хӀербируси улка саби. Ну дебали разилира хӀушала делегация форумлизир бутӀакьяндеш дарес бакӀниличи, викӀи ГӀябдулатипов. Иракьла Республикала Россиялизивси посол ИсмягӀил Шафик Мухсинни Дагъиста бекӀлис баркалла багьахъур саби Дагъистайзи бакӀахъес живарни багьандан. Россияла ва Иракьла ургар жявхӀейчирад бархбаслуми кадизурти сари, викӀи Мухсин. Ишдуслизир Россияла ва Иракьла ургаб бархбаслуми кадизурхӀейчирад 70 дус диркути сари. Иракьла правительствола халати муштардеш лер Россияличилси бархбас гьаннала гӀергъира даимбарес. Россияла президент Владимир Путиннира багьахъурсири, Иракь Ближний Востоклизиб Россияла вегӀлара мягӀничебси вархкья саби или. ИшбархӀилизиб Иракьлизибадти азирти студентуни ва аспирантуни Россиялизиб бучӀули леб. Гьар дуслизиб Россияла правительстволи Иракьлизибадти жагьилтас белчӀуди даимбарахъес 350 мер гьаладирхьути сари. Халаси баркалла багьахъес дигулра хӀушала улкалис, республикалис нушала жагьилтази багьуди касахъес имкан лугнилис ва илди стипендиябачил гӀеббурцнилисра. Дагъистайчил биалли, Иракьла жявхӀейчирадти вархбаслуми кадизурти сари. Иракьлизир Дагъистайзирадти хъалибаргунира дархли хӀердирули лер. ИшбархӀилизиб нушаб гӀягӀнили саби гьаларра дузахъули лерти культурала вархбаслуми даимдарес, викӀи Шафик Мухсин. МяхӀячкъалализиб бетерхурси культурала инвестициябала форумла кӀиэсил бархӀилизир республикализирти культурала учреждениябала бузериличила гъай детауртири. Дагъистайзибси някъла устадешла музейлизиб «Дагъиста някъла устадеш ва скульптура 21-ибил даршдуслихълизир» ибси уличил дураберкӀибси журуга столлизир бутӀакьяндеш дарибтири художникунала Союзла, чебяхӀси даражала белчӀудила заведениябала руководительтани, Дагъиста гӀилмула центрла гӀилмула хӀянчизартани, художникунани ва искусствола цархӀилтира вакилтани. Журуга столличиб хӀербарибси бекӀсигъуна масъала сабри республикализиб культура гьалабяхӀ башахънилизир къаршидиркути нукьсандешуначила, Дагъиста някъла устадешла хӀянчурбала ишхӀелла агила культурала бузерилис кьимат бедлугнила ва ил гьалабяхӀ биркахънила челябкьлала плантачила. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирти чумал багьахъниличи. Украинализир кадиркути анцӀбукьлумазиб Америкали ва Евросоюзли Россияла бутӀакьяндеш лерниличира чуйнара багьахъурсири. Ишди бурхӀназиб Киевла сагати ургани Россия кӀелра улкни-ургабси дазу булънилизиб гӀяйиблабирули саби. Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевли итни бархӀи хасти ведомствобачи хъарбариб Украинала ва Россияла ургабси Крымла шайчибси дазу ца жураличи бикахъес. Украинала дурала къуллукъунала министерствола вакил Евгений Перебийнесли арбякь бархӀи хасли багьахъурсири, Москвала илдигъунти далдуцлуми Киевли кьиматладирули сари Россияла Федерацияли Украинала мер-мусала абзурдешла черкадти халкьани-ургарти ихтиюрти кьяркьли дулъни багьандан или. Москвали Крымла шайчибси Украинала дазула чебкадси илгъуна балбуц гьаланачиб саби кьабулли хӀебиъниличила багьахъур ил шайчирти масъултазив узуси эксперт Богдан Беспалькани. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли улкала ца телеканаллизиб дураберкӀибси гьунибаъниличи бурибсири, Украинализир Америкализир дураибти ярагъла склад варгнила анцӀбукь ахтардибарес чараагарли гӀягӀнибиркур или. Ца-кӀел бархӀи гьалаб нушани телевизорлизиб чебаира Украинализир Америкала ярагъла складуни. Ил сабабли дигахъехӀери чебаэтаибси ахтарди дураберкӀили. Нушачи багьахъни леб Украинализи Америкала дявила компаниябала даршани вакилти бакӀили биъниличила. Нушани Америкала бархкьябачил ил масъала ахъуцибхӀели, валлагь, чучиб илгъуна багьахъни бекӀлил агара или бурибсири, викӀи Лавров. ГӀур Лавровли буриб, Украинализиб Россиялизибадти дявила советникуни лебниличила марбирути баянти бекӀлил агара или. ЧӀянкӀли Украинализибти бургъантани Россиялизир дураибти ярагъцун сари пайдаладирути. Илдигъунти ярагъ хӀяжатбикибси замана цархӀилти улкназирра пайдаладирни чисалра дигӀяндеш ахӀен. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди делчӀун Сания Шапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.